Makanan orang. Iya. Enak banget itu ya. Apalagi kalau pakai kopi ya, Bang. Kalau kue sumping ada makanan orang. Kalau pasang pelita, kenapa terang digantung? Nah. Kalau ditaruh di becak kenapa, Bang? Gelap. Oh, nggak kelihatan. Emang. Kalau pasang kuping penonton hadirin, Iya. lah biar terang, Biar kedengeran. Kelihatan. Makanya dengerin nih orang mau cerita. Pasang jangan banyak kuping ngomong. aja lah biar terang. Ini malam saya mau bawa cerita jago dulu nama Bang Pitung. Oh, Pitung. Pitung itu mana? siapa sih, Bang? Kenal sama Pitung? Kagak. Pitung jago Betawi, jago Roblong. Oh, jago roblong. Eh, kalau pasang pelita yang ada, kenapa ente bilang digantung gantung gantung? Iya, kalau lu kan gelap kalau kagak digantung. Iya. Pasang pelita digantung gantung. Eh, kalau petik pisang kepok, pilih yang muda muda muda. Buat rujak nih, buat rujak, buat rujak. Enak Sepet itu. Enak. Emang. Ini malam saya mau bawa cerita jago dulu. Nama Bang Pitung. Iya. Kokoh banget kan orang. Ini malam saya mau bawa cerita tempo Bang Pitung. Tempo Pitung rampok dulu di wetan tanah Merunda. Eh, kalau pisang kepok, kenapa yang muda-muda? Sebab enak buat ngerujak. Petik pisang kepok, pilih yang muda-muda. Eh, kalau asam keranji, kenapa jatuh di tanah? Pohonnya kebangetan tinggi kali, Bang, sampai kedebluk. Tempo Pitung rampok dulu di wetan tanah Merunda. Oh, waktu Pitung rampok di wetan tanah Tempo Pitung rampok di wetan tanah Merunda. Iya, dia mau ngerampok juragan Sero, pepengan barangnya kena. Oh, salah ngerampok. Iya, itu Pitung salah ngerampok. Eh, kalau asam keranji keteblak ketebluk jatuh di tanah. Yuk lah, apa keteblak begitu? Asam keranji kenapa jatuh di tanah? Kalau ketok kerang ya adanya jalan Pegangsaan. Oh, di situ ya, ke Matraman. Oh, Citayam. Dia mau ngerampok juragan Sero, pepengan barangnya kena. Salah ngerampok si Pitung. Pepengan barangnya kena. Uang emas, uang perak, dua lemari habis-habisan. Habis dah barangnya pepengan. Eh, kalau pisang kepok, kenapa yang muda-muda? Sebab enak buat ngerujak. Petik pisang kepok, pilih yang muda-muda. Eh, kalau asam keranji, kenapa jatuh di